kumtu mga latrin pa yung ganyan. mapi nga Mapi guys, ito mapi trim to mga kato ito guys. mapi trim hi teng adang mi sep te Mapi lah guide tu acha si guide na payu tu mga tu na trim bahate payu. hoste mga sukhi nang nei skhamate Mapi poy ni Mga- turning mapi asyim kruat. ha Mga trim trek kruat ka tu turning. Mapi kamta ong pin mo payu. ngai yo itu trok na speed te turning that nga sep hang tu te mga pek kejar phi aprik en don rek kejar phi te nga nei sep ne Payu. Apa yu pi perkir payu ta. Akut payu turning. gure dang don de khamate Payu. hani tu riat hana don kamrik